Komunidade iha suku Fatuhada, dadeer-saan tuku 7, antrian ona iha sentru votasaun iha Eskola Sekundária Jerál 10 de Dezembru. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu, votante sira, tantu ferik, katuas no joven sira, forma ona liña hodi ezerse sira-nia direitu iha eleisaun parlamentár tinan 2023. Mezmu ke iha parte dadeer, votante sira ladún iha, maibé hafoin tama tuku 8 liu, komunidade sira hahú barak ona hodi ezerse sira-nia direitu nu'udar sidadaun. Idelta Maria Rodrigues nu'udar sidadaun, povu hatudu antuziazmu mai iha sentru votasaun, tanba sira hatene ona oinsá maka sira bele fó sira-nia votu ba partidu ne'ebé sira hakarak. Eis-Sekretáriu Estadu Promosaun Igualdade, SEPI, sente haksolok tanba bele partisipa iha festa demokrasia ne'ebé kada tinan 5 hala'o ne'e. Nu'udar sidadaun, ha'u hanoin katak povu antuziazmu tebes, dadeer-saan ha'u iha ne'e ona, ha'u haree ema mai, ne'e hatudu katak povu sira hakarak hatudu duni, atu sira mós bele haree ba saida mak sira hanoin iha futuru oin mai. Hodi nune'e, ha'u haree katak povu hatene ona saida mak sira hili, no saida mak sira sente, no saida mak sira hakarak atu hadi'a. Oinsá ita-nia observasaun mós kona-ba votante sira ne'ebé dadeer-saan mai tiha ne'e, liuliu ba partisipasaun feto ninian? Ita bele haree iha sentru votasaun ida-ne'e, feto, mane, joven foin-sa'e sira, katuas, ferik, i ánimu boot tebes, i ha'u hanoin ida-ne'e, tinan 5-5, ema hotu observa direta saida mak sira sente, saida mak sira hanoin, saida mak sira hakarak atu halo, i ha'u hanoin ida-ne'e mak ita sei hotu-hotu hein atu bele rona nia rezultadu, atu nune'e ita-nia país ne'e sé de'it mak atu kaer ukun, ita hotu nia kontribuisaun ba país ida-ne'e importante. No hanesan sidadaun ida prontu simu rezultadu saida mak povu deside ona liuhusi votasaun ne'e. Nune'e mós Maria Viana, sidadaun ne'ebé hanesan mós negosiante, husu ba partidu ne'ebé mak manán tenke garantia povu moris hakmatek. Di'ak, di'ak, ami husu ba imi sira ne'ebé partidu barak loos iha ne'e, ida ami husu, sira tenke ser hamutuk atu nune'e dezenvolvimentu ita-nia rai Timor ne'e, ho povu Timor ne'e, ho di'ak, ho dignu, moris iha hakmatek nia laran, moris iha dame nia laran, atu nune'e ami bele buka ami-nia moris ho di'ak iha nasaun Timor-Leste ida-ne'e. Ida-ne'e mak ami hakarak atu ba vota ba ami-nia ulun ne'ebé iha Timor-Leste ida-ne'e. Enkuantu tuir observasaun jerál iha sentru votasaun refere, fiskais sira no prioridade ba ferik katuas, inan no oan nurak, hodi ezerse uluk sira-nia direitu. Reportajen Isabel Ermelita, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.